וואס איך זאג ענק עדות אין בית מדרש, מען קען עס אים זאגן מיין נאמען, איך בין מחויב צו מעסטן מיט יעדעם איינעם. איך האב געהאט די זכיה תשמ צו זיצן צוויי שעה ביי הרב אלישיב זכר צדיק לברכה און אדורכטון מיט אים זייער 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 א גרויסע ענין פון רפואה, וואס היינט איז דאס א דבר של מה בכך. און הרב אלישיב האט מיר צוויי שעה, איך זאג ענק נאכאמאל צוויי שעה, צוויי שעה, דאס איז א, דאס איז געווען תש אדער ל"ט אדער מ' איז דאס געווען, איך בין געזעצן דאמאלס, איך בין געווען פול פריש, איך האב מיט אים אדורכגעטון. און איינע פון די זאכן וואס הרב אלישיב האט מיר געזאגט איז געווען אינמיטן, עמיצער האט גענומען, ווי קען מען אויף א זאך וואס איז דא א יאר צוויי אין די גאס, ווי קען מען נעמען אחריות אזא מין זאך, אזעלכע זריקות אריין געבן א מענטש אינעווייניג, מאן יימר עס וועט נישט שעדיגן אויף שפעטער, איר הערט וואס הרב אלישיב האט מיר געזאגט? אויף א זאך וואס איז א יאר צוויי אינדרויסן אויף די וועלט, וואס מען האט עס באקוקט, אין א האלבע וועלט האט מען עס באקוקט, נישט איין חברה אדער צוויי חברות אדער דריי אדער פיר חברות האבן עס באקוקט אפאר וואכן און זיי האבן געארבעט אויף דעם, אויף א זאך וואס וואס מען איז צוויי יאר געווען אויף די גאס וואס טויזענטער דאקטוירים איבער די וועלט האבן זיך מיט דעם מטפל געווען האט ער מיר געזאגט ווי קען מען נעמען אחריות מען טאר עס נישט נעמען בשום אופן שבעולם, און ער איז געבליבן מיט זיין, האט מיך פרובירט משכנע זיין פאר אפאר יאר צוריק אז ער האט געטוישט שפעטער זיין מיינונג, איין מעשה, די צווייטע מעשה קען איך איינער פון די באמת פון די קדושי צדיקי און תלמידי חכמים פון דעם דור, וואס ווען מען פרעגט אים א שאלה צו מען מעג מאכן א ניתוח אויף א קיצור קיבה, א דיקע מענטש וואס ער וועגט זייער אסאך, וואס די דאקטוירים זאגן אז דאס איז פיקוח נפש, ענטפערט דער גדול אז מאן יימר אז די אייבערשטער האט דיר געגעבן אזא גוף, גייסט מאכן א ניתוח אויסשניידן א קישקע, מיט וועלכע און ער אסר'ט, ער געבט נישט קיין ברכה אויף די, איך וויל נישט זאגן די נאמען, נישט עס ווערן א באלאגאן, עטס פארשטייטס אליין וועמען איך מיין, און במילא איז דאס פלוצלינג יעצט עפעס א זריקה וואס איז ארויסגעקומען דורך דייטשע רוצחים מיט אמעריקאנע מערדערס מיט מיט פלאס וואס די בעל הבית אין דעם איז א גוי א טערק וואס דאס זיי זענען די וואס גייען ראטעווען די גאנצע וועלט. אזוי דאס דאס איז די היינטיגע וועלט. יעצט גיי מיר אריין באלד אין זאת חנוכה, זאלט עטס וויסן וויפיל מען דארף מתפלל זיין אויף די גאולה שלימה, אין אזא וועלט זעמיר אונז היינט. אז עס שטייט ביי שלמה המלך אין כסף נחשב בימי שלמה לכלום, היינטיגן טאג איז די לעבן פון מענטשן.